الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى صدق الله العظيم Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İslâmğa davet etmege başlağan vaqıttan davetini qabul etip, bütün zorluqlarğa qarşı onıñ yanında olıp, oña qardaşlıq yapqan kimselerge sahabe dep aytıla. Yüce Rabbimiz sahabilik vazifesi içün Peyğamberimizge eñ yahşı ve eñ sadıq insanlarnı sayladı. Bunıñ içün musulmanlar bütün sahabileri sevip, olarğa ürmet etmeleri kerektir. Tarihten bilemiz ki, bu insanlar er vaqıt Peyğamberimizni qorçalay ediler. Onıñ içün ayatlarını bile feda etmege azır ediler. Abdullah bin Mesudnıñ aytqanına köre, Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan, İnsanlarnıñ eñ hayırlıları menim vaqtımda yaşağanlar, soñra olardan soñ yaşağanlar, soñra da olardan soñ yaşağan kimselerdir, dep buyura. Sahabilerniñ qıymeti aqqında az evel aytqanımız kibi, İmam-ı Azam Ebu Hanife şöyle degendir, O insanlarnıñ Peyğamberimizniñ yanında bir saat bile qalmaları bizim bütün ömür yahşı ameller yapqanımızdan daha hayırlıdır, dep buyurğan. Quran ve Sünnetni olğanı kibi yaşağan ve dinge iç bir şey qoşmadan künümizge qadar onı saqlağan sahabiler edi. Eger de sahabiler sadıq olmağan, şübeli insanlar olsa ediler, olar dinni saqlap olamaz ediler. Bu alda kelecek nesillerge İslâmdan ne qalır edi? Bunıñ içün er sefer adlarını añğanımızda Allah olardan razı olsun, radiyallahu anhu dep aytamız. Olar içün dua etemiz. Bilemiz ki, sahabiler vaqtında İslâm dini az bir zaman içinde, qısqa bir vaqıt içinde bütün dünyağa yayıldı. Aceba bunıñ sırrı nedir dep sorar isek, birinci sebep, sahabilerniñ Allahqa ve Resulüne teren imanları, Quranğa ve Peyğamberimizniñ sünnetine sevgileri, Quran ve Sünnetni taqip etmeleridir. Bir sebeplerden biri de, sahabiler farqlı fırqalarğa ayırılmay ediler. Öz aralarında bir-birine duşmanlıq yapmamağa areket ediler, bütün añlaşmazlıqlarnı Quran ve Sünnetke köre çezmege tırışa ediler. Yüce Rabbimiz ilk evel olarğa buyurğan edi, Eger siz bir şey aqqında añlaşmamazlıqqa tüşseñiz, Allahqa ve peyğamber, peyğamberge muracaat etiñiz, dep aytqandır Quranı Kerimde Nisa suresinde 59-ncı ayetinde. Sahabiler bu ayetni pek yahşı añlap, ayatlarına keçire ve birlik içinde areket ete ediler. Başqa sebeplerden biri, sahabiler Peyğamberimizniñ sözlerine ve amellerine büyük ürmetnen davrana ediler. Peyğamber Efendimizniñ ögretken bütün işlerini mutlaqa ayatlarına keçire ediler. Yani bilgenlerini. ömürlerine keçirmege areket ete ediler. Bir sebep daha, sahabiler bütün insanlarğa merhametli davrana ediler. Arap olsun ya da başqa milletten olsun, sahabiler zamanında İslâm insanlarnı birleştire edi. Din, birlikniñ, küç ve taqatnıñ qaynağı edi. Ayrılıq ve fitneniñ menbası degil edi. Sayğılı musulmanlar! Afsus ki, bu hususiyetler şimdiki musulmanlarda yoq aytılacaq qadar azdır, eksiktir. Quran çetke taşlandı, din camige saqlandı. Daa yaqın zamanlarğa qadar halqımıznıñ çoqu şöyle tüşüne edi, namazğa tek qartlar kelirler. Ya qadınlarğa camige kelmege mülkünmi dep soray ediler. İşte, din bir camide saqlanıp qalğandır. Allah qorqusı yürekten çıqtı. Ahiretniñ yerini dünya, aqça, alış-veriş aldı. Sevap yerine kösteriş ve qopaylıq keldi. Bu sebepten birligimiz coyuldı ve şerefimiz yoq olayatır. Sahabiler ise İslâmnı qabul etken soñ Allahqa tevekkül etip dinniñ bütün emirlerini qabul ettiler. Bir qısmını qabul etip işlerine kelmeycek başqa qısmını alıp taşlamadılar. Menim işime kelmey olsa, bu yañlıştır demey ediler. Dinni olması kerek olğanı kibi dos-doğru yaşadılar ve bu yolda ne mallarını, ne de canlarını acımadılar. İşte bu samimiyetleri sayesinde, bu ihlâslarından sebep İslâmnı bütün dünyağa yaymağa, insanlar arasında ürmet körmege ve Allahnıñ yardımına lâyıq oldılar. Ve bilemiz ki, Peyğamberimizniñ zamanında cennetnen müjdelengen sahabiler olğandır. Yani daha sağ olğanları vaqıt Peyğamberimizden bir müjde alğandırlar, cennetke keteceklerine dair. Allahu Teala sahabilerniñ fazileti aqqında pek çoq ayetlerde haber ete. Meselâ, Ali İmran suresinde şöyle buyura, Siz, insanlarnıñ eyiligi içün ortağa çıqarılğan eñ hayırlı ümmetsiñiz, dey Yüce Alla. Hazreti Ömer bu ayetniñ sahabiler aqqında endirilgenini haber etti. Bizim sahabilerge nisbeten vazifemiz olarnıñ ayatlarını ögrenip, olardan misal almaq, olarnı sevmek ve olar içün Allahqa dua etmektir. Allahu Teala cümlemizni bilgenlerimiznen amel etken, bir-birimizni Allah içün sevgen, yolbaşçılarımızğa aynen sahabiler Peyğamber Efendimizge sarılıp tabi olğanları kibi, bizler de, bizlerni de yolbaşçılarımızğa sarılıp ve birlik-beraberlik içerisinde yaşamağa areket etmege tırışqan qullarından eylesin, inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve ablagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kalallahu tebareke ve teala fil kelam ve iza kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dine indallahil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselamu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehü. melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Umera ve Uthmâne ve Ali, zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât birahmetike. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bagyi ye'izkum le'allekum tezekkerûn. Ve le zikrullahi ekber, vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, terbiyesizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun.